Markus bab 2. Saellana ollè pan-bârâmpan arè dhâri jârèya, Isa abâli ka Kapernaum. Kabhâr jâ' Isa bâdâ è bengko jârèya pas bâlâttra. Dhâddhi bânnya' orèng nyabis, sampè' ta' nemmo kennengngan polè. Bâriyâ kèya è adâ'na labâng sella' bân orèng. Isa notorraghi bhertha dhâri Allah ka rèng-orèng sè bâdâ è jâdiyâ. Sabâtara Salèrana abu-dhâbu, pas bâdâ orèng kaempa' ngosong orèng empon èghibâ'â ka Isa. Tapè sarrèna orèng talèbât bânnya'na, orèng sè empon jârèya ta' èkennèng ghibâ maso' sampè' ka seddi'na Isa. Dhâddhi, orèng sè kaempa' ghellâ' abhungkar ata'na bengko jârèya teppa' è attasna kennengngan sè èlèngghiyâ Isa. Saellana alobâng, sè empon èpatoron bân tèkerra. È bâkto ngoladhi saapa rajâna imanna rèng-orèng jârèya, Isa laju adhâbu ka sè empon, "Na', sa-dusana bâ'na la èsapora." Ru-ghuru aghâma sè teppa'na toju' è jâdiyâ bâdâ sè padâ ngoca' è dhâlem atèna, "Mè' cè' bângalla orèng rèya ngoca' kantha rèya! Arèya nyamana ya-nyeya Allah. Coma Allah sè bisa nyapora dusa." È bâkto jârèya kèya Isa ngaghâli ka pèkkèranna rèng-orèng jârèya, laju adhâbu, "Arapa bâ'na mè' atanya kantha jârèya è dhâlem atèna? Kemma ghâmpang ngoca' ka orèng sè empon rèya, 'Dusana bâ'na la èsapora,' otabâ ngoca', 'Mara jâgâ, kala' tèkerra, pas ajhâlân.' Tapè satèya Sèngko' abuktèyaghiyâ ka bâ'na jâ' Pottrana Manossa è bhumè rèya andi' kobâsa nyapora dusa." Isa laju adhâbu ka orèng sè empon ghellâ', "Mara jâgâ, kala' tèkerra pas molè." Orèng jârèya jâgâ laju dhuli ngala' tèkerra, terros kalowar èabâssaghi rèng-orèng sè bâdâ è jâdiyâ. Rèng-orèng jârèya padâ kasambu' kabbhi, laju amolja'aghi Allah. Oca'na, "Sèngko' sajjhegghâ ta' tao nangala'è kadhâddhiyân sè kantha rèya." Isa abâli polè ka pèngghirra Talaga Galilea. Bânnya' orèng sè nyander ka Salèrana, bân Isa laju morok rèng-orèng jârèya. Sabâtara alomampa è jâdiyâ, Isa laju ngoladhi tokang narè' pajek sè anyama Lewi, ana'na Alfeyus, sè teppa'na toju' è kantor pajek. "Mara, noro' Sèngko'," ca'na dhâbuna Isa. Lewi pas jâgâ ngèrèng Isa. È bâkto Isa teppa'na adhâ'âr è bengkona Lewi, bânnya' tokang narè' pajek bân rèng-orèng laènna sè bi' masarakat èangghep orèng ta' beccè' noro' ngakan è jâdiyâ abhâreng bân Isa sarta red-morèdda. Bâdâ ru-ghuru aghâma sè tamaso' golonganna kaom Farisi nangala'è Isa adhâ'âr apolong bân rèng-orèng tokang narè' pajek sarta rèng-orèng laènna sè èangghep orèng ta' beccè' jârèya. Dhâddhi, laju padâ atanya ka red-morèdda Isa, "Ghuruna sampèyan mè' adhâ'âr abhâreng bân rèng-orèng tokang narè' pajek bân rèng-orèng sè ta' beccè'?" Isa mèyarsa partanya'anna rèng-orèng jârèya, laju adhâbu, "Orèng sè bârâs ta' parlo dokter. Sè parlo dokter orèng sè sakè'. Sèngko' dâteng ngologhâ rèng-orèng sè èangghep jhubâ', bânnè ngologhâ rèng-orèng sè nganggep abâ'na la beccè'." È sèttong bâkto red-morèdda Yahya Pambaptis bân rèng-orèng Farisi teppa'na apowasa. Laju bâdâ orèng sè nyander ka Isa. Orèng jârèya atanya, "Aponapa red-morèdda Yahya Pambaptis sareng red-morèdda orèng Farisi ma' asèyam, nangèng red-morèdda sampèyan mè' bhunten?" Isa adhâbu, "Mon bâdâ orèng andi' ghâbây, apa tamoyya ta' kan-ngakan? Ta' kèra. Mon pangantan lakè'na ghi' bâdâ, tanto tamoyya ngakan. Tapè bhâkal napa'a bâktona pangantan lakè' èghibâ dhâri jâdiyâ. È bâkto jârèya buru tamoyya ta' ngakan. Tadâ' orèng sè nambhâl kalambhi laju bi' kaèn anyar. Sabâb kaèn sè anyar jârèya tanto kèr-kèr. Dhâddhi, beddhâna tanto atamba rajâ. Bâriyâ kèya tadâ' orèng nyabâ' anggur anyar ka dhâlem kantong kolè' sè laju. Sabâb mon èessè'è anggur sè anyar jârèya, kanthongnga tanto leddhu'. Dhi-budhina, anggur bân kanthongnga padâ tabuwâng. Anggur anyar kodhu èbâddhâi kanthong anyar kèya." È sèttong arè, bâkto arè Sabbât, Isa lèbât è tegghâl sè ètanamè ghândhum. Red-morèdda metthèk bulirra ghândhum. Dhâddhi, rèng-orèng Farisi atanya ka Isa, "Aponapa morèdda sampèyan ma' ta' atoro' ka hokomma aghâma, ngalakonè bhârâng sè èlarang è arè Sabat?" Isa adhâbu, "Apa bâ'na ta' tao maca apa sè èlakonè Daud è bâkto Abyatar dhâddhi imam agung? Daud bân tantarana lapar, tapè ta' andi' pa-apa sè èkakana. Dhâddhi, Daud maso' ka dhâlem Padâlemman Soccè, laju ngakan roti sè la èatorraghi ka Allah. Bân roti jârèya èbâghi kèya ka rèng-orèngnga. Mangkana mènorot hokomma aghâma, pèra' mam-imam sè ollè ngakan roti jârèya." Isa laju adhâbu polè, "Arè Sabat rèya èpabâdâ kaangghuy manossa, bânnè manossa kaangghuy arè Sabat. Dhâddhi, Pottrana Manossa kobâsa, la'-mala' ka arè Sabat."